Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi taja pan nyau laun aku datai aku tetap merindang kita laban ku pagi tadi agi empai tentu nyamai. Nyadi kita ninga keterubah aku becherita ba Dian Linai Channel tadi empai tentu nyamai tu udah kira bagi engka nya ka nyadi da peradak. Nyu terang ga dinga nyadi aku nyu neruska cherita udah tu lagi ka ke klinik. Udah nya malam lagi enti bisi peluang baru aku datai becerita ke kita baru au. Anang irau ngambi ke bisi kena kita ninduk kediri pia ku aku. Iya ngambi kena balat ne muai jam tauka peluang kena kitai becerita. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cerita chumbing ba tusun. Ke 14 nya. Nyadi tusun ke 13 cherita tu leka ka aku naka pemulai sida Chumbing iya ke nurun ngayau besatup enggau munsuh ke ba rantau jalai. Sida tu tadi nya kedua kali besatup enggau munsuh nya. Bala sida Chumbing, sida nembiak tu iya ke ngayau udah ngalahka rumah panjai orang, mujur. Tang maya sida ke pulai nya sida ke betemu enggau munsuh ba rantau jalai lalu besatup enggau munsuh. Munsuh ke ba rantau jalai tu pia mega munsuh ke pulai ngayau. Sida tu pen mujur ngalahka menua kitai Iban tang taja pia angka enda entu panjai rumah ke dalah sida iya ti munyi cherita ke tusi bala sida nyelapa nya. Tang sekali betemu enggau bala nembiak ke ngayau ba rantau jalai sida iya enda tebai kepala iya ke udah ulih sida tinggal meh nya laban ngerarika diri pama pia deh ko sida iya ke becherita. Nyadi kenu ko cherita ari penusah nya, nya kebuah Piguk enggau Jelapa tu enda puas ati seduai. Enti kitai meda utai enda alah lalu ngenduh diri lalu naka nya aja. Naka nya meh rita kitai. Nadai pendiau, nadai rumah, nadai menua, nadai tanah kitai. Pia deh ko. Piguk enggau Jelapa. Manah agi tua. Tak berunding. Begiga ke orang ke patut nyaup nulung. Ha nya kebuah seduai tu nurun begiga suba deh enggai ke nadai menua. Kenu ko diatu dua iko nya udah tetemu ka ni bala sida iya ke patut dibai. Rumah orang udah temu tang enda nemu nya ke ulih ngelaban mensia nembiak iya ke tegal enggau sida pantap ba rantau jalai ke enda enda iya nemu tang meh kenu ko udah tetemu ke rumah orang eh enda patut nadai orang tegal keria menua tu pia deh ko. Nyadi sida iya ke berandau dia nya tuai rumah Sungkin, tuai rumah Sungkin enda meri pemutus maya nya lebuh jelapa enggau. Piguk ke berandau ngemai minta tulung sida iya. Iya madah enggai nyadi ngaga pemutus. Nganti bepadah ngagai rumah ke tiga buah rumah ke enda jauh ari tu. Pia ko tu rumah Sungkin ngambi sida bela nemu pengawa kitai ke betulung besaup. Au ulih kitai enggai meh kitai ngeleka sida nya. Enda nyamai laban ke sigi selalu begulai. Pia deh ko tuai rumah Sungkin. Oh manah meh nya enti pia nyu mayuh orang enggau begulai enggau besaup ngambi kitai tegap agi ga kering agi ga bisi kedinding bulu. Pia deh ko Piguk enggau Jelapa. Nyadi kenu ko maya nya sida iya lalu bepadah. Datai dia magang ba rumah Sungkin dia meh Sungkin lalu bejako. Sida nya tekenyit kenu ko cherita meda temuai bisi te dua iko dia. Tang meh kebuah enda entu irau temuai ke datai nya endang sigi jaku sida iya nemu. Randau tauka leka jaku sida iya nadai sida ngumbai nya munsuh enda. Endang sigi ukai munsuh. Amat. Endang amat ukai munsuh. Nyadi tuai rumah Sungkin lalu bejaku. Nyadi meri selamat lemai ngagai uhh tuai rumah Ayau, tuai rumah Karan, tuai rumah Nyuak. Au kita ke ulih ngenatai kediri kitu manah enda peda aku penatai kita tak sampal enggau nembiak kita. Nyadi nya meh utai kedeka aku maya kitai ke bisi runding bisi kaul beketo bisi pengawa tauka penusah ke berat kitai datai magang. Tu berat tu pia deh ku Sungkin. Bala kitai peda deh dua iko tu bisi penusah ba menua sida iya. Nyadi tu begiga ke orang mantu nulung sida iya. Enti nitih ke cherita da padah seduai iya nyau ka punas sida iya laban munsuh laban kiti laban Iban ba menua sida iya din. Nyadi ngambi ke bala kitai enda bangat malu ke bansa kitai tu enggai kumbai ro bangat nadai kukuk baka manuk. Au nyunda engkebut baka baka mukut. Angkat kitai nulung nyaup bala kitai tu. Nyadi aku enda ibuh nepadah ke sida iya nemu berita begitu sigi ka meh aku nyaup nulung tang kebuah aku ngangau ke semua kitai ke datai kitu ngambi kitai ke menua tu nemu magang. Utai ke nyadi ba menua sida iya ngambi kitai bela meda magang ga ni pengering Iban ke enggau kitai betemu ila. Ila meh sida nemu pengering kitai ga ukai sida iya aja ke bisi penemu penega pengering. Pia deh ko tuai rumah Sungkin. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba menua tu ngarap ke tuai rumah Sungkin nya tuai rumah Sungkin tu. Ka telih iya tu deh. Iya tu ditulung tedung kacha. Kenu ku cherita ditu, tang taja iya ditulung tedung kacha, iya ka telih angka tedung kacha tu nulung penegal enggau pengering iya aja. Ka telih iya, bisi utai ulih ngalah iya. Tang iya enda kala nyebut utai nya ngagai sida semenua dia. Enggai ke sida semua nya bisi bedengki, bisi laya enggau iya temu orang utai ke ngasuh iya alah deh, ngasuh iya enda nyamai, ngasuh iya enda enda tegal. Enda disebut nya. Nyadi iya empu nemu nama utai nya. Nyadi sida semenua ditu endang sigi ngarap ke iya nadai utai enda alah sungkin tu. Pia deh ko bala orang ke ba menua sida dia. Nyadi. Kati ku kita setuju magang enggau aku nulung sida ngagai menua sida tu kin akih tau kasih akih piguk enggau jelapa enggau igat jelapa tu. Pia deh ko tuai rumah Sungkin unggal aya akih. Pia deh ko sida ke bukai dia nyaut. Utai ke baka nya. Au enda ibuh tesau beketo ninga nyawa dek bisi madah ke begau minta tulung pan kami. Datai mantu nulung. Anang ke tu nyau dipadah ke beketo. Pama iya ke enggai nya. Tau asuh nyadi orang indu iya. Pia deh ko bala sida ke bukai. Nyadi laki nadai beguna enti enggai nulung ba utai ke beketo. Kapa enda diau dapur aja enda ibuh mindah. Nyah pekeni ku saut kita bukai deh. Pia deh ko tuai rumah ayau. Ih nadai ninga enda kala nyebut jaku enggai kitai semenua tu. Enti deh bai ngayau mulau bai bunuh ngelaban munsuh. Kala didinga kitai tu nyurut kediri. Ni menua ke nyamai bisi nyamai udah tujah tengah kitai tu. Lebih agi enti unggal sungkin nya dulu kitai au agi sebuah rumah enda entu ampit kitai tu enti iya dulu. Nya kadang-kadang aku enti begulai enggau iya enda entu ka ngasuh dulu enda ngalau kitai. Pia ku sida muji-muji sungkin. Kenu ko cherita, sungkin ke dipuji nyau besai-besai lubih idung amat sengu-sengu. Anang bangat baka nya meh. Tang lasak ka aku, pia deh ko Sungkin. Enda unggal. Tu ukai jaku bula dep peda. Ati ngumbai bula nya perening utai ke betekitang nya. Sapa ke bedengah nya deh. Nang ngedi magang nya. Nadai nya pinta ba orang. Pia ku sida iya. Emm. Iya meh nya unggal. Nyadi utai ke udah udah nyadi munsuh ke ka tuju kite tu enti munyi ko Jelapa enggau Igat Jelapa enggau unggal Piguk tu. Angka te enda baka ke udah ulih kitai ngelama tu. Angka te jauh kering. Pia deh ko. Laban rita ke tusi seduai tu tak enggai telih munsuh nya. Nyadi kitai enda tau enda berunding besedia ke utai kena kitai enti kitai nemu orang nya enggai telih. Pia deh ko. Tuai rumah Sungkin. Kenu ko cherita sida mempuk meh berunding. Laban maya nya sida perlu ngaga timpuh. Kenu ko, nadai entu bangat lama timpuh. Laban kebuah enda lama sida nya udah setuju mega. Nyadi timpuh ke kira 10 hari ari sehari tu. Nurun kitai nadai utai sedia ke mayuh nya. Au agi menua tiga buah rumah nya. Ati ka deh perawai ulih perawai kitai kitai tu mayuh. Nyau begulai enggau rumah sida Igat Jelapa tu din agi deh. Pia deh ko tuai rumah Sungkin. Nyadi kenu ko cherita timpuh sida 10 hari sida perlu nurun mulai kediri ngagai menua Piguk enggau Jelapa tu deh. Pulai kiak dulu sida empai lu ngayau dia engka sida nimpuh baru kenu ko. Nyadi sida tu pulai diatu kitai. Nyau ngenang sida chuming da menua din. Nyadi kenu ko pengudah sida chuming ke pulai ngayau tu suba sida serumah nya nyau jenuh aja diau derumah. Pia mega sida selalu nyuluh enti malam. Bebubu siang hari. Nya pengawa nyadi ngayau nyu enda ibuh agi sida iya. Nyadi sebelah ai amat tak penuh bubu menua sida nya laban sida ketuai-tuai amat nyu udah senang ati enda ibuh enggau orang kiruh. Tak begiga ke lauk aja. Nyadi pengerindu ba ai udah dikereja orang ketuai magang-magang enda sida chuming tu ngachau nya. Nyadi pengerindu chuming tu nyau. Nyumpit sebelah kampung. Nya rengka chumbing. Kenu ko. Nyadi chumbing tu ke nyumpit ba kampung tadi ukai kediri iya. Enda iya kediri. Iya endang begulai enggau nembiak iya ke rebak iya nya meh Siba, Mandau, Banta. Kenu ko. Enda baka sida ke ngayau suba meh. Tak begulai enggau bala nembiak magang. Enda begulai enggau orang ketuai. Orang ketuai tu main sebelah ai. Sida tu nyumpit sebelah kampung. Mayuh. Nyadi maya tu sida iya kenu ko cherita begulai enggau chumbing ba kampung laban kitai nemu utai ba kampung. Enti sida nyumpit uhh sida iya mayuh ngetan nya begulai nyadi ngabas nya begulai tinduk pan bela begulai. Tang meh sekali kenu ko cherita maya hari ketawas sida ka ngabas panjuk lama sida tu kampung deh meda tan panjuk ukai nya hari sai tu tan pila ngabas ukai nya pekenya dua tiga hari panjuk nya udah tan ukai tak panjuk nama panjuk jelu panjuk sempidan meh nya pekenya meh nya nama ti ka ulih iya. Nyadi sida tu tak tepeda ka burung ruai. Kenu ko dia mechumbing tadi lalu ngasuh sida iya anang ragak aku ka nyubok burung ruai nya. Pia deh ko chumbing. Nyadi maya nya chumbing lalu nyubok burung ruai nya ka nyumpit nya. Manah enda pendiau burung ruai nya. Angka iya rindu ke bulu nya meh. Tanda baka kena kala bulih bulu burung ruai ga sida tu deh. Tang enda nemu sekali tu chumbing keran ka nyumpit nya. Maya chumbing ke ka ngenatai kediri ba burung ruai nya, burung ruai terebai. Nyadi iya menda jauh ingap burung ruai nya subuk iya baru. Iya meh semak nyau terebai ga burung ruai. Lama agi jauh agi chumbing. Lama agi jauh agi. Kenu ko cherita. Nyadi kepuas chumbing tu ke nitih ke burung ruai nya tadi. Hari penyau lemai. Nyadi bala Chumbing sida Siba, sida Manau, sida Banta ke nganti iya nya tadi nyau lemai nadai ke datai. Apu. Amat bendar laki Chumbing tu. Nyubok ruai nya kapa ga bangat nitih ke nya enti nya nya enda ulih. Pia deh ko sida tiga nya tadi. Sida tiga ke nganti. Chumbing nya tadi lalu pulai ngagai nalan sida iya langkau meh nya endur sida ke bemalam nya deh. Empai ka pulai ke rumah sida tu. Kenu ku cherita agi ka bemalam ba tanah bisi bulih lapa kebuah enda bulih utai ke ulih nyumpit utai ke ulih panjuk bisi tang sida empai ka pulai enda nemu aku nama pengawa sida tu. Nyadi nyau enda dipeda nyau tabur sepepat nganti tudah chumbing nya ke datai nadai ga chumbing datai. Apu nama gaga akih chumbing tu tak ngemendar nya deh. Pia deh ko nyadi enti nadai datai pegila. Giga kitai nya. Enda lah chumbing tu tesat ah sebelah kampung. Pia deh ko sida tiga. Nyadi kampung nya nadai ngasuh tesat nya ukai nya sebelah nya sida ke ngelama tu. Tu sigi utai ke selalu tengah tu. Tang mechumbing amat nadai ngenatai kediri. Iya mari siti danti sida kira nya setengah hari nadai chumbing datai. Mati chumbing tu. Pia deh ko Siba bejako enggau Mandau enggau Banta. Nyadi bayak ke mati bayak idup giga kitai. Ngai nyadi kitai ngeninggal ke ngapa baka nya deh. Pia deh ko sida tiga nya tadi. Kenu ko nya sida tiga lalu berengkah ngiga dek nemu utai ba kampung kai nya bisi bekau. Nyadi chumbing ke nyubok ruai nya tadi nadai matah ke utai nadai mantap utai nya bekau nadai temu laban ngai ke ragak deh tang ruai ngumba enda ga siga amat. Nya tan giga sida pia kangau ke pia bejalai sida nyeru tang chumbing nadai ninga utai ku sida nya. Kenu ko cherita lama chumbing tu au sida tu ke ngiga chumbing nyau sehari hari nyau selemai lemai nya hari siti nadai datai amat. Tang sida tiga tu nadai datai chuming enda temu sida tiga enda mulai kediri empu enda bepadah ngagai orang ke rumah keran ngiga chuming enda nyamai ninggalka. Pia deh ko giga aja meh nya. Nyadi nama deh malam hari sida tiga nyu enda ba langkau sida suba. Tang tinduk Ba endur ke baru deh, laban keran ka ngiga chumbing angka kia tunga pejalai pia deh ko. Nya, tang giga mata baka nya nadai bekau. Laban chumbing nadai mantap kayu deh, enti bisi deka kelai mantap kayu nyamai digiga, nya nadai laban ke nyubuk burung ruai nya tadi. Kenu ko cherita, nyau ke puas puas sida ngiga chumbing, chumbing nadai tadi. Nya, nyau ka. Beteritik ai mata nyu ka mantul-mantul sida tu. Nyu udah masuk ketiga hari. Sida ke ditanah ukai tiga hari, tu sida ke ngiga chumbing ke nyubuk burung ruai. Nyu ka tiga hari. Ya. Nyadi leka kitai sida tu ke nyubuk eh ngiga chumbing tadi. Diatu kitai ngenang chumbing. Iya ke nyubuk burung ruai tadi. Kenu ko cherita lebuh maya chumbing ke nyubuk burung ruai, burung ruai nya ngumba nal iya meh chumbing semak iya terebai. Iya meh chumbing jauh iya ingap. Chumbing tu enda ga nikal meda utai ke ngenyelai baka nya. Tang nyau ke puas-puas. Kenu ku cherita burung ruai nya tadi tak enda ingap bedan kayu tu nyu ngalih agi sungai tu sungai sepiak peda bisi lubok teterjun meh burung ruai nya tak ingap atas batu ba lubok nya. Kenu ko nyadi chumil ngagai kiya hah legi den sepe. Pia deh ko Chumbing tadi. Nya iya ba batu dia. Chumbing lalu nyubok lubah lubah. Kenu ko nyadi burung ruai nya. Tak enda malik ngagai Chuming. Kenu ko burung ruai nya tadi. Tak merening ngagai sungai ba lubok nya. Nya enda ngadang iya, enda malik, enda meda pia ku ati Chuming. Chuming nganti ke semak endur nyumpit. Iya burung ruai enti disalah sumpit enda kena iya laban bulu iya panjai deh. Nyunak ngena tubuh iya. Ari nya Chumbing nganti ke semak agi laban burung ruai tenan kebut. Tembu berati ke sungai nya. Kenu ku cherita nyadi maya nya iya meh Chumbing udah semak baru ka ngesuh ke laja iya. Dia meh burung ruai te terjun ngagai sungai. Nyadi Chumbing kira iya burung ruai tu kira nangkap ikan ba sungai nya. Nya terjun kia. Agi deh enti dipansut ari nya basah bulu deh. Nadai deh ulih kebab lagi. Pia ku Chumbing. Chumbing perlu terjun ngagai batu enta deh. Ari batu nya kenu ko ka nyumpit burung ruai enta deh. Malik kulu malik kili enda ga burung ruai nya depeda iya pansut. Iya ngalih ke batu sepiak nyin. Laban burung ruai terjun sepiak nyin tadi. Berati ke nya nganti burung ruai nya ke pansut. Iya si kira iya pansut kin. Tang ma nyo uma sia meh. Endul pengelama iya ke udah duduk atas batu nganti burung ruai nya ke pansut. Dia mia nya tadi tak tekenyit. Orang ke pansut ari aremai tang mukai ari mua iya tak ari belakang iya. Kenu ko cherita, orang pansut ari dalam ai nya tadi. Asai ke kala iya meda nya. Asai kena tang iya enda ingat dini aku kala meda orang tu suba pia. Sapa meh orang tu tak main kitu nyauh nya kediri tepuak kampung. Pia deh ko Chumbing. Eh Chumbing. Pia deh ko orang nya siko aja to. Kenu ko mandi ditu tuah terjun kitu. Pia deh ko orang nya bejako iya. Chumbing lalu tekenyit. Sapa orang tu tak nemu nama aku. Pia deh ko Chumbing antu kini tu anang-anang burung ruai tadi. Nyadi antu, nyadi mensia ku tu, mati ngapa aku. Pia deh ko Chumbing enti ku terjun kia. Chumbing lalu ngira ka mutal kediri. Kenu ko. Nyadi Chumbing tu ka ngkechit pantai ari batu nya tadi. Enggai deh takut Chumbing bai mandi. Takut ke tipu antu nya pia deh ko. Ih Chumbing. Anang baka nya deh. Aku ngemai deh mandi. Enti denda mandi ditu Chumbing, utai ke diberi aku ngagai dek nya suba iya ke ba pi ba punggung de nya. Enda chukup nya kena dek Chumbing laban sekali tu bisi utai ke pama ka betemu dek udah tu ila. Dek enda tau enda bejaga orang nya tegal sereta kering. Iya macham-macham meh ulih nyadi. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi enti deh mandi ditu Chumbing uhh deh pelaba ka aku ulih pia nyatup deh ila bebaka meh. Laban iya nya suba orang ke nyaga lubok tu tegal iya nya Chumbing kering tang iya alah diburu kami dua buat. De belaban enggau kami dua buat ditu. Iya lah badu nguan menua tu. Nyadi penegal iya nya kira kurang ari kami dua iya meh. Tang enti dek enggai enggau mandi ditu. Pama deh ngelaban nya ila Chumbing. Tang enti dek mandi ditu. Penegal ke bisi ba iya nya lalu bisi ba dek mega ditambah enggau utai ke diberi. Kami duai buat suba jauh deh tegal ari iya. Pia deh ku orang nya. Nyadi orang nya tadi kenu ko cherita udah ke ngemai mandi baka nya udah ke bejako Chumbing tu tadi. Lalu nadai mayuh macham lalu terjun ke iya. Kenu ko cherita terjun Chumbing ke lubok tadi Chumbing pan lalu nyepuh kepala iya mandi bekusuk baka ngelama tu meh. Sepi Chumbing tubuh iya tak lain asai udah iya ke mandi dia. Iya perlu ngangkat kediri baru ka bejako iya enggau. Orang ke ngemai iya mandi nya tadi. Orang nya nadai peda iya. Kenu ko nyadi Chuming Palu mulai kediri. Tubuh iya nyu udah berasai kering tegal. Chuming tu sigi ngai telih suba. Tang meh penegal iya angka amat munyi ke orang nya tadi. Utai ke diberi dua iku nya ngagai iya suba ukai nya diberi ambih. Nadai orang kada enda ai iya nama ke iya enda sebaka enggau orang ke meri suba penegal iya. Panyu orang meri kitai. Au enti utai dibagi ku orang kerimpak iya baka nya ku iya enda ambih. Nya kebuah iya ngemai mandi dia tai nambah ke iya utai seduai nya nadai orang ka meri ambih. Tang enda nemu sapa orang nya laban Chuming tu kala ngasai ke udah betemu orang nya tang iya enda ingat dini endul. Aa baka nya ku nya suba. Nyadi kenu ko cherita Chuming alu mulai ke empu ari endur nya. Empai entu bangat lama. Chuming ke udah ngangkat ke empu ari lubuk nya tadi. Agi kira baka ke nesai-nesai buk iya. Dia mia tadi tak ninga nyawa sida tiga iko nyau rauh-rauh ngangau ke iya. Iya penyeru kenu ko nyeru ke orang nya tadi. Nya iya sigi nemu nyawa tiga iko orang nya perlu nitih ke iya. Nyadi datai sida nya ke iya kenu ko cherita Chuming lalu enda malik ke belakang tadi laban merening sida tiga ke datai. Apoh betul enda kita tiga datai kitu mandi kitai kita tiga enggau ngambi bela mandi dia ngambi bela ampit mandi manah ndai enta chiru pia ko Chuming tang Chuming enda nyebut. Nama utai ngagai sida iya ngasuh malik aja. Sekali meh sida tiga malik ngagai utai ke dasuh Chuming endur sida tiga ke malik. Tak nadai meda utai ke tunjuk ke endur malik dia. Apu. Pia deh ko sida tiga berasai tundi ditu. Dini utai ke dasuh endur kami malik. Utai ke tunjuk ke dek. Keni ke nemu malik ke nya melangkan pia. Ngansa ke rebus sebelah tanah. Pia deh ko sida tiga Chuming lalu malik ke belakang. Peda amat nadai agi lubuk tadi. Nyu baka tanah ngapa nya baka tanah sigi endur sida ke berindik endur berandau nya. Nadai meda ku nama tu telaga dia nadai batu ke endur burung ke nepan tadi nadai. Iya nadai becherita agi nemu utai nya nyelai. Hah amat. Nyu baka ke nunik kita tiga. Pia deh ko Chuming. Nyadi pulai kitai. Iya nama ke rengka deh ngelama nya deh. Akih. Ngemendar nya kami ngiga deh nyu berapa hari tu. Eh. Meda deh aku tenitih ke burung. Tak bangat siga amat. Tak ditu meh aku meda iya. Ingap sebelah tu. Giga nadai temu. Pandai burung nya. Anak-anak burung nya tak. Bisi endur ngelalai kediri semak tu nadai ku meda terebai pia ku Chuming. Uhh anak enti nitih ka ti baka nya akih unggal. Pamai utai baka nya nyelai da enti burung enda patut deka nundi kitai. Enti tai nyau nyau nya nyau baka ke nundi dik. Pulai kitai ari endur tu ti enda nemu tu kampung tu. Pia deh ko sida tiga. Nyadi kenu ko, kampung nya enda baka ke sekali nya sida kia deh. Selalu sida tu udah kia. Tang nadai kala meda utai nama-nama sida nya dia. Burung jelu bisi chuming tu ke bidik enda tetemu ku utai nya. Nyadi peninga au cherita chuming ba tusun ke 14 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 15 dinga kitai baru lebuh maya ke bisi hari meh. Besabar nganti nya. Nyadi tu nyu nyamai asai rekung angka ulih malam legi ga aku ngenatai ke cherita enti aaa bisi peluang aaa pulai ari sepital legi. Nyadi diatu aaa kira leka leka aku neka tu au bekeni begaya sida chumbing tu pulai ari endur tu ila. Chumbing nyu udah mandi dia au mengka amat nambah ke rajut iya nya. Enda nemu sapa enda orang ke betemu ba lubuk nya. Kitai enda nemu, ila kita ngiga kediri empu sapa orang nya. Ka meda bisi nemu te kia enda kini kita. Nyadi ingat kita, orang ke ka ngayau mulau ngagai sida kia ukai orang sengapa agi ga bala mayuh sida tu betuai ke sungkin. Ba tusun ke ka datai kitai ninga meda bekeni utai ke nyadi. Nyadi nya aja, terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.